Primeiru-Ministru enkoraja ekipa Forsa Tarefa Konjunta Timor-Leste ba apoiu umanitáriu iha Filipinas atu hala'o misaun ho di'ak. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão enkoraja ekipa Forsa Tarefa Kontinjente Timor-Leste ba apoiu umanitáriu iha Filipina atu hala'o misaun umanitária ho di'ak, hodi tulun vítima sira ne'ebé daudaun ne'e sofre tanba dezastre naturál ne'ebé akontese foin lalais ne'e. Xanana hato'o lia hirak ne'e iha nia intervensaun bainhira despede Forsa Tarefa Konjunta Apoiu Umanitária ba Filipina. Imi-nia prontidaun atu la'o to'o iha ne'ebá, hatudu katak ASEAN bele konta ho ita. Ita tama ASEAN la'ós atu simu de'it saida, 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 saida. Jadi, imi temi iha ne'ebá ne'e umanitarizmu, umanizmu, ida-ne'e mak. Ha'u husu de'it mak ida-ne'e, ohin temi dehan atu fó korajen ba ita, lae. Ha'u la fó korajen. Dehan de'it mak ne'e. Labele baruk teen. Ne'e korajen lae. Ne'e orden. Bá servisu. Kole, kole. Tanba imi dehan katak grupu rua, ida bá, ida mai. Mas, kuandu ita servisu ho laran, ajuda ita-nia beiala sira, ita-nia rai-lulik, Maromak ajuda imi, sei la sente kole. Imi mai tiha, ne'e imi kole. Kontinjente Forsa Tarefa Konjunta na'in 150 ne'ebé atu bá fó asisténsia ba povu Filipina ne'e kompostu husi militár F-FDTL na'in 120, Autoridade Protesaun Sivíl, Diresaun Bombeirus na'in 20, Servisu Saúde na'in neen, ho Institutu Jestaun Ekipamentu Dezenvolvimentu Infraestrutura, Institutu Públiku, reprezenta husi ema na'in haat, no órgaun komunikasaun sosiál reprezenta ema na'in rua husi GMNTV no RTTLP. Ekipa Forsa Tarefa sei estadia iha Filipina durante loron 20, ne'ebé lidera husi Tenente Koronél Vitorino Soares. Tuir dadus husi Konsellu Nasionál Redusaun no Jestaun Risku Dezastre Filipina nian, númeru ema mate sa'e ona ba 232, nune'e Timor-Leste nu'udar membru foun ASEAN sei desloka ba Filipina iha sesta ne'e hodi fó apoiu umanitária. Adérito Ximenes, Simão Ximenes, GMN.